Kiramtang Jakhong ni Pai Trokar ni Karbi Anglong Pen West Karbi Anglong District Hinialong Digital News Ajakong Kapang Tang Ponjia Panpura Hamren Circuit House along West Karbi Anglong Digital News Forum Chihek Pen WKADNF amahang pathek pon Rongbong tirang kacipahem pupon bangso WKADNF amahang kepathek amayalong Daniel Inghia hin pensi mai ki phalam the than pachinipon mai phualong KADNF Central Committee mai phu reti strong park kachitong dunalong dun mai phu so pen tirang dihin chunbang bapuram senar lapen dihin chunbang Ezekiel timong atum chitong dun Bangso hu chingwai chingsai pado pon det pen aphi chedon sarpen bhaskar rong pia pan mai phu Retson timong apan dun mai phu Daniel Inghia pan kong chunbang Rongbong tirang apan dihin chunbang pendanglok sai hem chunbang Chandra Singh Ronghang sai hem chunbang Chandra Milik pendanglok bangner ke patuma pan klembang ar pupek pon Bangso hut KADNF dun mai phu so pen tirang kani je pon abang ke bangso WKADNF ke seng pon ke digital media tum akiduk kisung kachirap chitto pon je pansi bangso WKADNF pin seng pon lokosi ninje pon Hamren Circuit House long West Karbenglong Digital News Forum nitum dak amahang pathek ponno kiji amahang pathek ponno long nili tum chidam sar pen jong ponno president ke hai panitum anghabi jong ponno alangli bhaskar rong pi bhaskar pi hanalong li pan jong ponno untuk general secretary kontimbang ke alangli Daniel Linghi alangli pansi nitum chidam sar pen pek ponno lapen nili tum laso keseng bangke nili tum digital manela nili tum digital non ke akai chi digital bina apa asi digital apa ni tum koso si ka prangji ma pen digital ma kisunga ke boy koso si tu ki pejok thegi ma ni tum laso ken kam jori pansi ni tum ka do ka ve chingwai sar pansi ni tum laso forum ke dam tang September 5 ani sini ni tum 2023 ani ka si tum pathek amam pathek ponlo basi ini pen ke halata me ni tum non cikujani si dolo nikan si chokko nasi lo so pora hosi ni tum ke akunam dak West Karbenglong farmers tame nili tum West Karbenglong digital news forums tame amang pathek ponchulo Pini nili tumapan bangso WKADNF aro ke seng pon along mai phulapen kongchun bang arpunang ke pek pondo lasi bangso WKADNF un anpen ki japon pameja pansi methar pujiklem pon po pusi WKADNF mai phu baskar rong pit lapen kongchun bang Daniel Inhi pen ninje pon pini pen nitum district long ke seng pon along pen mission pen nitum pachun pon lo lapen pinangan nitum da members tum ta pinangan chitong dundo lasi Pranjabang jelong bang gani litum la digital forum bolong pen ke pinangan kacesong pani lapen ilitum news reporter tum pelote ilitum kahpen kisung ta duko ke hai hui kisung nong stamil tum ke cara pacit tolong bang kenang sok asin ilitum West Karbenglong district committee hin den tame itum bang la hai hui long bang litum kacerai kom dunia pan bang sini tum hin penta pini bang so long itum ta den konan kok lo lapen pini pen itum ni lihin pen masih presiden hin pen masih laso pini pen ke thenglo thampum West Karbi Anglong District Headquarter laki Hamren lo aprangsi nilitum media kami klaim mabang ke sungpi ladapen foto gari long pathai dunanji lo dunsi hadak puthotar ni peklang thuji laki print media ke klaim hodlo Sitame kai na kechi Kerala bom pena jok sinona bangke logo ot pondo na portal news electronic media posipolo nona suda kachelar digital India po kachelar long si nona bangke hover team pen sitame kam ke claim kachi piduk nai polotang te logo ke odong atum hano electronic media tum hano lasila so electronic media tum lake pinapani pan chong yok lo non kachi tong don non live pidat atum dadu lapen ajumat lang phit ason dadu lapen la solong si law and order ahin pen punon administrative ahin pen punon lapen hawar arat hamphang asong tu sitami news reporter tumansi aning che theklong latum a hok akam lam si peklang pula so aning ka che the pen si piniar ni bangke aphang damom lo sitami isi kopi posi seinang kok la so putha ka bangke Piniar ni sitame ilitum media kam klaim lu pustame sarkar pe na bang nang kilang kapang kri do portal news atu mapan ka kilang krang do nasilaso aputat
je ansu se kapang tang ponji kachingri ponji aphan se pini central committee la Karbianglong digital news forum atum alang tum si piduk si ladak west Karbianglong district headquarter long wanglo la pen pini me sen in sam jin pen rat ka cheto pen si in chingwai ponlo la pen non pini la ke ad hoc committee si sengchot la si non kebang jilang September achik tu bang si full fledged ladak ar News Report KTV News.